Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej hab txhua tug, yog leej twg khoom muaj lub caij lub nyoog siv sij hawm ib plag lug nrug peb sib tham nyob rau huv Vaajtswv txuj lug has txug kev noj Tswv Yexus rooj mov yom. Yog mej khoom no ces lug peb sib koom ib plag, es peb tsi muaj sij hawm ntau hab los ca peb lug nyob ib plag txawm tsaus tsaus los tsi ua le caag os. Es suav dlawg ua lub sab ntev hab yom, es peb lug sib koom ib plag nyob rau huv Vaajtswv txuj lug tso. Ua ntej peb yuav moog dab tsi peb le moog, mas thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig nthuav qhov nuav rau kuv rau koj thaum peb noog lawm kuas peb to taub kuas peb paub lub tseem ntsab hab yom. Mas peb yuav lug saib nyob rau huv phoo ntawv Yauhas tshooj 6 nqe 40. Saib saib lub ntsab tag tag nwg qha rau peb txug kev noj Tswv Yexus rooj mov yog has le caag, mej leej twg khoom no los lug nrug peb thaam, lug nrug peb koom, lug nrug peb sib cog thaam. Es Tswv Yexus yog tug kws yuav muab txhua yaam no nthuav rau kuv hab koj kuas peb to taub paub tseeb pum meej yom. Mas nwg has le nuav, nwg has tas qhov kws nwg lug yog lug lawv le kws Leej Txiv pum zoo hab Leej Txiv xaa nwg lug. Ntawd yog xaa kuv lug no na, lawv le kuv Txiv pum zoo hab kuv Txiv xaa kuv lug. Yog txhua tug kws pum nwg tug tub hab ntseeg nwg, ces yuav tau txuj sa ntev dlawv moog ib txhis. Qhov nuav yog Tswv Yexus has rua tuab neeg nplaj teb, tes dlej num kws Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb nuav. Mas kuv yuav tsaa nwg sawv thaum nub kawg, kuv yuav tsaa nwg sawv. Txhais tau has tas cov kws nov, cov kws ntsib, cov kws pum Tswv Yexus es ntseeg na, has tas Tswv Yexus yeej yog Vaajtswv Leej Tub tag tag, es txhua yaam Tswv Yexus lug ua nyob rua lub nplaj teb nuav yeej yog Vaajtswv Leej Txiv xaa nwg lug na yom. Thaum kawg lub nplaj teb nwg rov qaab lug, nwg yuav tsaa tug hov sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Qhov nuav yog Tswv Yexus has. Yog le ntawd, Tswv Yexus has le nuav lawm, ca peb ho moog saib na. Peb moog saib nyob rua ntawm tshooj 6 nqe 48 seb Tswv Yexus has le caag ntxiv. Nwg has tas, kuv yog lub ncuav ci kws yog txuj sa, los kuv yog cov ncuav ci kws yog txuj sa, los yog kuv yog cov qhaub cij kws yog txuj sa. Tswv Yexus qha rua tuab neeg nplaj teb has tas kuv yog ntag. Lub ncuav ci ntawd yog kuv ntag, yog txuj sa. Mas peb moog rua ntawm nqe 50, nwg has tas, nuav yog lub ncuav ci kws lug sau ntuj ceeb tsheej lug. Yog leej twg noj yuav tsi tuag. Yog leej twg tau noj yuav tsi tuag, leej twg txais noj yuav tsi tuag. Yog tug kws tau noj lawm yuav muaj sa, yog tsi tuag no tes yuav muaj sa nyob noj lub ncuav ci ntawd. Mas Tswv Yexus yog lub ncuav ci lug saum ntuj ceeb tsheej lug, tug kws tau noj yuav tsi tuag, tug kws noj lawm yuav tsi tuag, yog lub ncuav ci lug saum ntuj ceeb tsheej xwb os. Tej ncuav ci nyob nplaj teb nuav tej khaub cij noj taag txawj tuag yom, noj taag yeej tuag. Mus rau ntawm 51 nws has tas, kuv yog lub ncuav ci kws muaj sa nyob, kws lug saum ntuj ceeb tsheej lug. Yog leej twg noj lub ncuav ci nuav los yog lub khaub cij nuav, nws yuav nyob moog ib sim neej ib txhab ib txhis, hab Lub ncuav ci kws kuv muab yog kuv cev nqaij dlaim tawv ntag. Tswv Yexus has txug lub ncuav ci yog Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv ntag. Nwg muab rau peb noj yog nwg cev nqaij dlaim tawv. Mas nwg muab lug rau tuab neeg nplaj teb, kom tuab neeg nplaj teb tau txuj sa. Qhov kws nwg has nuav na yog, yog nwg has txug nwg lug tuag saum tug ntoo khaub lig, theej tuab neeg nplaj teb lub txhaj dlai, tuab neeg nplaj teb lub txim, tso tuab neeg nplaj teb dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog kev tswj fwm, dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog txuj cai, dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog tej sai tooj sai hlau. Peb mam kawm ntxiv rau qhov hov. Hab kuas peb to taub has tas, tsi yog peb lug lawb dlaab es peb txais lub ncuav ci noj, peb txais khob dlej lab haus es peb ca le dlim na, nws tsi yog le hov. Tswv Yexus yeej lug tuag theej tuab neeg nplaj teb lub txhaj dlai, tso tuab neeg dlim tuab neeg tej kev txaug kev txhum, tso tuab neeg dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog kev tswj fwm, dlaab ntxwg nyoog qaab xib teg lawm tag. Tab sis yug tug kheej puas ua lub neej le kws Tswv Yexus has tag tag? Yog yug ua, ces yug yeej dlim xwb. Tab sis yog yug laam noj laam haus xwb es yug lub neej zoo nkaus nplaj teb tes Tswv Yexus lug tsi yog lug theej yug lub txhoj, tso yug dlim yug lub txim, dlai yug dlim yug tej kev txaug kev txhum, tsi yog. Nwg tsuas yog tug kws ua le Tswv Yexus has, ua le Tswv Yexus qha, ua le Tswv Yexus has tseg, tug ntawd txhaj le tau txuj kev dlim txim, tau txuj sa xwb os. Tsi yog txhua tug tuab neeg kws lawb dlaab es yuav dlim tag nrho, nws tsi yog. Tswv Yexus has tas nwg lug tuag saum tug ntoo khaub lig, nwg lug cawm tau coob leej ntau tug dlim no. Tswv Yexus tsi tau has tas kuv lug tuag saum tug ntoo khaub lig mas tuab neeg nplaj teb dlim txhua leej txhua tug. Vaajtswv txuj lug tsi tau qha le ntawd rau kuv hab koj. Peb moog ntxiv tsuav ib plag peb mam le lug saib ntxiv na. Mas nwg has tas nyob rau ntawm 53, kuv has rau mej, yog mej tsi noj Leej Tub, Noob Neej Leej Tub cev nqaij dlaim tawv hab tsi haus nwg cov ntshaav, mej yuav tsi muaj txuj sa, mej yuav tsi tau txuj sa. Txuj sa kws Tswv Yexus has nuav yog txuj sa ntawm tug ntsuj plig tom qaab kws txuj sa ntawm nqaij tawv tu lawm, tsi muaj cev nqaij dlaim tawv nyob lawm os, yog txuj sa hov, tsi yog has txug peb txuj sa naj nub nuav. Nyob rau ntawm 54 nwg has tas, leej twg kws noj kuv cev nqaij dlaim tawv hab haus kuv cov ntshaav, mas muaj txuj sa ntev moog ib txhis, hab kuv yuav tsaa nwg sawv rov qaab lug thaum nub kawg lub nplaj teb no lawm, yog thaum kawg no lawm. Mas moog ntawm 55 nwg has tas, kuv cev nqaij dlaim tawv yog cov khoom noj hab kuv cov ntshaav yog cov dlej haus. Tswv Yexus has le nuav. Moog ntawm 56 nwg has tas, leej twg kws noj kuv cev nqaij dlaim tawv hab haus kuv cov ntshaav, mas tug ntawd hab kuv muab lug sib hlub ua ke lawm nyob rau huv kuv no. Tug ntawd yog noj kuv cev nqaij dlaim tawv hab haus kuv cov ntshaav tes muab lug hlub nrug kuv tes nyob huv kuv lawm, hab kuv nyob huv nwg, nwg nyob huv kuv hab kuv nyob huv nwg no yog zoo kawg nkaus. Yog le nwg qha le nuav yog, mas yog peb tsi noj Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv hab peb tsi haus Tswv Yexus cov ntshaav, ces peb hab Tswv Yexus yuav tsi sib nplaum sib hlub ua ib tug. Tes peb tsi nyob huv Tswv Yexus ces Tswv Yexus yuav tsi nyob huv peb. Mas qhov nuav yog Vaajtswv txuj lug qha rau kuv rau koj. Yog ua cas nws has le nuav? Tug kws Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv raug luag nkaug raug luag ntaus yaum tim kuv hab tim koj, yog lug them kuv hab koj tej nqe lug theej peb lub txhoj yaum. Mas Tswv Yexus cov ntshaav tau nrug lug. Txhais tau has tas yog peb hab Tswv Yexus sib lug ua ib tug lawm es peb nyob huv nws, nws nyob huv peb ces peb yog tau tug xwb. Ces yaam kws Tswv Yexus raug ces peb yuav raug, yaam Tswv Yexus ntsib peb yuav ntsib. Mas Tswv Yexus tub raug ua ntej lawm ces peb yuav raug ua qaab no. Es peb puas kaam raug le Tswv Yexus raug? Peb puas kaam ntsib le Tswv Yexus ntsib? Tswv Yexus teev ntshaav kws nrug ntawm nws saab taav lug sau tus ntoo khaub lig lug, peb yuav tau paab nqaa. Tswv Yexus teev ntshaav txhais tau has tas peb yuav tau koom sab koom teg xaa txuj moo zoo, xaa txuj moo zoo, has tas kom peb xaa txuj moo zoo yog qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag, moog kuam thoob qaab ntuj, moog kuam thoob nplaj teb no las yog. Qhov nuav yog tshaaj txuj moo zoo has txug Tswv Yexus yog leej twg. Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb yog tim dab tsi nws txhad lug, nws lug ua rua leej twg, ua es leej twg tau qhov paaj ntawd, yog rua kuv rua koj rua tuab neeg nplaj teb os. Yog le ntawd, nws has tas tug kws noj nws cev nqaij dlaim tawv hauv nws cov ntshaav, ces yuav tau txuj sa no las yog ntev moog ib txhis no. Mas yog peb ua le ntawd ces peb hab nws sib nplaum sib lug ua ke lawm, yog ib tug, peb nyob huv nws, nws nyob huv peb. Qhov no nws qha le nuav na, peb mus saib ntxiv os, saib nws has le caag ntxiv rua kuv hab rua koj hab. Nyob rua ntawm 1 Kauleethaus tshooj 11, tshooj 11 mas nws yeej has txug ntawm nws cev nqaij dlaim tawv hab nws cov ntshaav kuas txais moog noj txais moog haus yom. Mas ua ntej peb yuav txais noj, ua ntej peb yuav txais haus, kom peb rov qaab lug xaav txug peb tug kheej, lug tshawb saib peb tug kheej saib peb puas tau tsim nyog noj, peb puas tau tsim nyog haus. Yog nyob huv peb lub nruab nrog, peb lub hlwb, peb tej roj tej ntshaav, peb lub neej tseem puv npo kev txaug kev txhum kev phem kev qas, yuav tau leeg txim maam noj maam haus. Yog peb tsi leeg txim peb ca le noj ca le haus, tej ntawd yuav moog ua mob ua ntsaaj ua mob ua nkeeg rau peb. Mas nws txhad qha tas muaj qee leej raug mob raug nkeeg, muaj qee leej tau raug pluj raug tuag. Vim yug ua yug tsi xaav, yug noj yug tsi xaav, pum luag noj tes yug ca le noj, pum luag haus tes yug ca le haus. Luag has tas noj lub ncuav ci haus khob dlej lab xwb tes tub dlim tau txuj sa tes yug ca le haus, yug tsi tau. Tab sis yug yuav tau mob tau ntsaaj, tau mob tau nkeeg, tau pluj tau tuag. Vim nyob huv yug cev nqaij dlaim tawv tsi tau npaaj txhij rau Tswv Yexus lug nyob rau huv yug na, yug hab nws tsi tau sib lug tsi tau yog ib tug. Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv tsi tau yog yug cev. Tswv Yexus cov ntshaav tsi yog yug cov. Yug cev nqaij dlaim tawv tsi yog Tswv Yexus le. Yug cov ntshaav tsi yog Tswv Yexus cov, vim yug tsi tau koom tau nrug Tswv Yexus ua ib tug tag tag, mas yug tsi tau tsim nyog txais lub ncuav ci, tsi tau tsim nyog txais khob dlej lab tag tag. Yog le rov qaab has moog txug ntawm kws peb ua kev cai raus dlej. Yauhas muab tuab neeg ua kev cai raus dlej mas puab leeg tej kev txhum kws puab tau ua hab puab txaus sab tso txhua yaam tseg. Tsiv tawm ntawm kev txaug kev txhum muab nrauj tuab si zoo nkaus cev khaub dluag, cev rig tsho, cev khaub ncaws kws dlub dlub khub khub, muab hle hlo zoo le tej kaab nqos vaas kaab sib sam plhis na yom. Tug tshab tawm plawg lawm tshuav tug qub lug ntawm tsob ntoo xwb es puab mam ua kev cai raus dlej. Puab raus taag puab tsim nyog lug txais lub ncuav ci, Puab rau taag puab txhaj lug txais tau khob dlej lab piv txug Tswv Yexus cov ntshaav. Tab sis coob leej ntau tug moog rau dlej ces ca le rau xwb, tsi tso kev txhum, tsi leeg kev txhum, tsi tsiv tawm ntawm lub sab qub, lub neej qub, txuj kev ntseeg qub na yom. Ces nwg laam rau dlej xwb, nwg rau taag, nwg ca le lug noj lub ncuav ci lug haus khob dlej lab, txha ua mob ua ntsaaj ua nkeeg rau nwg. Qee leej qee tug txha tau pluj txha tau tuag. Mas qhov nuav yog Vaajtswv txuj lug has, mas nwg has le nuav ntxiv hab, nwg has tas yog peb pheej ib sij lug txais lub ncuav ci noj ib zag, ib sij haus khob dlej lab ib zag, peb txhaj le ncu txug has tas Tswv Yexus lug ua teg dlej num nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, yog muab nwg cev nqaj dlaim tawv ntaag, muab nwg cov roj cov ntshaav ntaag, lug theej kuv theej koj lub txim, lug them Tswv Yexus, lug them kuv hab koj tug nqe kim kim le. Vim peb tsi noog lug dlaab Ntxwg Nyoog dlaag tau peb lawm, yuav tau peb lawm mas Tswv Yexus lug them kim heev. Tsi yog xuas nyaj them tab sis muab txuj sa them, muab txuj sa txhwv, yog nwg cev nqaj dlaim tawv hab nwg cov roj cov ntshaav lawm yom. Yog le ntawd, yog peb leej twg kws lug txais lub ncuav ci noj yog Tswv Yexus cev nqaj dlaim tawv, lug txais khob dlej lab haus yog Tswv Yexus cov roj cov ntshaav no tes, peb yuav tau koom teg moog xaa txuj moo zoo, qha txuj moo zoo, qha txug Tswv Yexus txuj kev tuag quas thoob plawg rau lub nplaj teb hov ntawm nuav no lauj. Mas tsi yog has tas peb noj taag es peb nyob dlawb nyob dlo xwb es peb ca le dlim, nwg tsi yog. Yog yug yog Tswv Yexus, Tswv Yexus lug ua teg dlej num tseem ceeb tshaaj plawg lawm, tshuav teg dlej num Tswv Yexus tso rau kuv rau koj, peb yuav tau ua, peb yuav tau ua. Yog peb yog tug kws lug koom nrug Tswv Yexus tag tag es peb yuav tau txuj, peb tau txuj sa, peb yuav tau txuj sa. Ua caag peb tsi qha rau lwm leej lwm tug kuas puab to taub lub tseem ntsab puab lug koom nrug peb es puab tau txuj sa le kws peb tau hab? Mas peb yuav tau hlub lwm tug le kws Tswv Yexus hlub yom. Tswv Yexus hlub txug qhov muab nwg txuj sa coj lug pauv peb le, coj lug them peb le, lug tuag saum tug ntoo khaub lig yom. Mas Tswv Yexus has tas, yog peb txaus sab nrug nwg haus nwg lub khob, yog lub khob dlej lab os, peb txaus sab nrug nwg noj lub ncuav ci, yog nwg cev nqaj dlaim tawv, tes peb yuav tau raug kev txom nyem, peb yuav tau tiv kev txom nyem ib yaam le Tswv Yexus. Mas tug kws lug noj Tswv Yexus cev nqaj dlaim tawv yog lub ncuav ci, lug haus Tswv Yexus cov ntshaav yog khob dlej lab, Tswv Yexus tsi yuam kuv tsi yuam koj lawm, peb yeem peb lawm. Tswv Yexus lub lug nuav, Vaajtswv tug Ntsuj Plig has rau kuv ob zag na, vim kuv lug le ntawd, kuv raug teeb meem, kuv lug txais yuav Tswv Yexus, lug ua Tswv Yexus tug ntxhais qhev, kuv raug teeb meem, ua rau kuv tu siab, ua rau kuv quaj, raug luag ntxub, raug luag thuam. Tab sis Vaajtswv tug Ntsuj Plig twb qha kuv thaum pib has tas, koj yuav lug txais yuav kuv tug Ntsuj Plig dlawb huv, koj txaus sab lug nrug kuv haus kuv lub khob. Koj puas paub has tas koj yuav raug luag ntxub, koj yuav raug luag txob luag thuam luag has tsis zoo, qee zag tseem yuav raug pluj tuag. Yog koj lug haus kuv lub khob, koj yuav tau nrug kuv tiv qhov nuav. Thawj thawj zag nwg has le nuav rau kuv, tom qaab kuv raug ntau yaam, muaj dlua ib tug xib fwb has le ntawd rau kuv hab. Nwg has tas koj yeej zoo sab nrug kuv koom ib lub khob ces koj yuav raug le kws kuv raug. yog peb lug koom nrug Tswv Yexus, haus nwg tau lug kho. Thaum puab yuav ntes nwg mas puab yuav ntes nwg, nwg has tas kuv Txiv, yog koj pum zoo, thov koj tshem lub kho. Tab sis txhob ua li kuv lub sab nyam, cia ua li kws koj lub sab nyam, ua li qhov koj khaiv kuv lug. Lub khob Tswv Yexus haus ntawd yog yuav moog raug ntsa rau saum tug ntoo khaub lig. Tswv Yexus puas tau has rau kuv has rau koj has tas koj yeej txaus sab nrug kuv haus kuv lub khob, ces koj yuav raug li kuv raug. Peb coob leej ntau tug lug noj lub ncuav ci, lug haus khob dleb laj, peb tsis raug. Yog peb lug noj lub ncuav ci, peb lug haus khob dleb laj, peb txug Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv, peb txug Tswv Yexus cov ntshav, peb tsis raug ib yam dab tsi. Peb tsis yog tug kws muab lub nrug Tswv Yexus ua ib tug. Zoo li muaj ob lub hlau nplaum nws lug sib lug ua ke ua ib lub, ces peb yeej tsis nyob huv Tswv Yexus, Tswv Yexus yeej tsis nyob huv peb. Yog has tas peb koom tau nrug Tswv Yexus haus ib lub khob noj ib lub ncuav ci tag tag, es peb hab Tswv Yexus lug ua ib tug los, es peb nyob huv Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob huv peb, ces peb yuav raug ib yam li Tswv Yexus raug. Hnub no qha rau kuv rau koj has tas peb haus khob dlej lab, peb noj lub ncuav ci, peb puas tau raug li kws Tswv Yexus Khetos raug? Mas peb mus saib nyob rau tom 1 Yauhas, peb mus saib nyob rau 1 Yauhas tshooj 3. Peb mus saib nyob rau ntawm Yauhas nuav nws has li caag rau kuv hab rau koj yom. Nws nyob rau 1 Yauhas tshooj 3 nqe 24. Nws has tas, nws nuav, tug kws khaws kuv cov lug seem fwm cas los yog khaws kuv txuj lug, ces nwg tub lug nyob rau huv kuv lawm, nyob ua ke nrug huv Tswv Yexus na. Kuv no yog Tswv Yexus. Yog Tswv Yexus txuj lug puas taab qha li caag peb khaws tso rau huv peb tug kheej tes peb tub nyob ua ke rau huv Tswv Yexus lawm. Hab Tswv Yexus tub nyob rau huv peb. Nuav yog 1 Yauhas tshooj 3 nqe 24. Hab yog li nuav peb paub has tas nwg nyob rau huv peb. Yog tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv kws nwg muab rau kuv hab rau koj yog. Yog has li nuav es peb tsis kaam lug rau rau huv Vaaj Ntsuj Plig, los yog peb tsis kaam lug txais yuav tug Ntsuj Plig dlawb huv, ces Tswv Yexus yeej tsis nyob rau huv peb li na. Nwg tsis nyob rau huv peb. Mas nwg qha rau nuav has tas yog nwg has li caag peb noog lug peb ua li ntawd, ces nwg nyob huv peb, peb nyob huv nwg. Yog lug ntawm txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv, tug ntawd yog tug kws Tswv Yexus muab lug rau kuv rau koj. Yog li peb puas tau muaj nwg nyob rau huv peb? Peb puas tau muaj Vaaj Ntsuj Plig nyob rau huv kuv, nyob rau huv koj yom? Mas thaum peb paub li nuav lawm, Vaajtswv txuj lug qha li caag, ces ca peb ua li ntawd yom. Es peb txhaj li yuav tau qhov kws nwg tub cog lug rau kuv hab rau koj lawm. Txhaj li tsim nyog peb haus khob dlej lab hab peb noj lub ncuav ci yom. Yog tsis li ntawd peb lam txais noj lam txais haus yuav ua mob ua ntsaag ua mob ua nkeeg rau peb. Tau zag peb tej kev txaug kev txhum ntawd tseem yuav ua rau peb raug pluj raug tuag hab lawm yom. Peb mus rau 1 Yauhas tshooj 4 nqe 15, nws has li nuav, nws has tas, tug kws lees tas Tswv Yexus yog Vaajtswv Leej Tub, nws lees nws ntseeg li ntawd os. Nws ntseeg ces nws lees, nws lees ces nws ntseeg. Ces Vaajtswv hab tug tuab neeg na, Vaajtswv hab tug kws lees ntawd, Vaajtswv tub nyob rau huv tug ntawd lawm no lauj. Lus rau nws lawm, nyob rau huv nws lawm, sib lus kag li lawm. Zoo li kws muab ob thooj kub, thooj nuav hab thooj tod coj lug sib lus kag ua ke lawm. Yog yug lees hab yug ntseeg li ntawd tes Vaajtswv tub nyob huv yug lawm no lauj. Sib lus ua ke tes nyob tau lawm. Zoo li tug quas puj kws nws xeb ib tug miv nyuas na yom. Yog tug miv nyuas nyob rau huv lub tsev miv nyuas ces tug miv nyuas hab leej nam yog ib tug li na, koom ib txuj sa li lawm. Leej nam cov roj ntsha mus yug tug miv nyuas tag nrho lawm. Yog li yog peb lees txais yuav has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv tug tub tag tag, tes Vaajtswv nyob rau huv peb no lauj. Peb nyob rau huv Vaajtswv lauj. Zoo kawg nkaus. Hab Vaajtswv lus rau nws hab nyob rau huv nws, nyob rau huv nws. Ces peb mus ntxiv na. Hab peb paub, peb paub hab peb ntseeg txuj kev hlub kws yog lug ntawm Vaajtswv es muab rau peb no lauj. Txuj kev hlub ntawd kws yog Vaajtswv muab rau peb, yog Vaajtswv hlub peb, Vaajtswv yog kev hlub. Mas peb paub has tas muaj ntau zaj nkauj mas has tas Tswv Yexus yog kev hlub kev tshua, hab nws, he no yog nws os. Nws yog, yuav has li cas, nws yog qhov kev hlub kws yuav muab lus tau rau kuv hab rau koj. Ces yog li ntawd ces qhov kev hlub ntawd lus nrug Vaajtswv hab, hab qhov kev hlub ntawd yuav lug txuas lug lus rau yug hab no na yom. Ces Tswv Yexus yog kev hlub, Vaajtswv yog kev hlub, ob tug yog ib tug. Ces txuj kev hlub ntawd yuav lug rau huv yug tau tub yam nkaus hab, mas txuj kev hlub ntawd yog Vaajtswv no na. Kev hlub yuav nqug tau Tswv Yexus, Vaajtswv hab yug mus ua ib tug, nyob ua ib ke, vim peb paub has tas Vaajtswv yog kev hlub. Yuav ua li cas peb txhaj tau txuj kev hlub kws lug ntawm Tswv Yexus, lug ntawm Vaajtswv, tawm huv Tswv Yexus, tawm ntawm Vaajtswv lug rau peb? Yog peb ntseeg hab noog lug xwb. Peb ntseeg hab noog lug xwb ces peb yeej tau xwb xwb li. Yuav has li cas? Yog peb noj lub ncuav ci, peb haus khob dlej lab lawm, mas Tswv Yexus has kom ua li cas ces peb ua li ntawd os. Mas peb txhaj yuav tau txuj kev hlub lug ntawm Tswv Yexus, lug ntawm Vaajtswv lug rau peb. Es peb txhaj li yuav zoo sab hlo txais yuav tug ntsuj plig dlawb huv kws Tswv Yexus muab lug rau peb. Peb ntshaw kom Vaajtswv nyob huv peb, peb ntshaw kom Tswv Yexus nyob huv peb. Tab sis peb tsis txais yuav tug ntsuj plig dlawb huv ces Tswv Yexus hab Vaajtswv tsis nyob huv peb. Mas coob leej ntau tug tsis kam txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv, ces yuav tsis tau Vaajtswv hab Tswv Yexus lug nyob rau huv nwg os. Puab tsis to taub ces puab tsis kam txais yuav. Zoo kawg nkaus, ua Vaajtswv tsaug. Hnub no peb paub, hnub no peb hnov, hnub no peb pum has tas, nwg has tas, tug kws ntseeg kuv na hab txais yuav kuv na, tug ntawd yuav tau txuj sa ntev dlhawv mus ib txhis. Yog li, hnub no koj hab kuv peb yeej zoo sab lug koom nrug Tswv Yexus ua ib lub cev, Lug koom nrug Tswv Yexus ua ib teev ntshaav, lug noj lub ncuav ci, lug haus khob dlej lab. Peb yuav tau nrug Tswv Yexus nqaa Tswv Yexus teev ntshaav, nrug Tswv Yexus ua dlej num ua ke, tes yuav raug luag txob luag thuaj, raug luag has tsis zoo los tej ntawd nwg has tas peb zoo sab lawm tes peb yeej yuav raug. Tab sis qhov ntawd kom peb ua sab ntev na yom, yog leej twg uv dlhau qhov ntawd ces yuav tau txuj sa ntev dlhawv mus ib txhis. Yog lug noj Tswv Yexus cev nqaij dlaim tawv, haus Tswv Yexus cov ntshaav, koom ua ib tug nrug Tswv Yexus, Tswv Yexus moog lawm, nwg tso dlej num rua kuv hab koj ua. Es ua ntej peb txhua tug yuav lug txais lub ncuav ci hab lug txais lub khob dlej lab kom peb xav meej meej seb peb puas tsim nyog noj, puas tsim nyog haus, peb mam txais noj txais haus. Thaum peb txais noj txais haus lawm, peb yuav tau ua dlej num. Yog peb noj peb haus taag peb nyob dlawb xwb, nwg yuav tsis muaj qaab hau rau peb, tseem yuav ua rau peb ntsib teeb meem raug kev nyuaj sab ntxhw plawv, vim peb tseem ua lub neej le kws tuab neeg nplaj teb ua. Tuab neeg nplaj teb yuav xaav tas yuav noj le caag, yuav haus le caag, yuav noj tuab neeg, yuav noj nqaj noj tawv haus ntshaav le caag, yog Vaajtswv txuj lug xwb. Tswv Yexus tej lug qhuab lug qha le caag ces yug ua le ntawd, ces tub yog yug noj tau yug haus tau lawm ntaag, mas ua ib tug tuab neeg xyum noog lug. Txhua lub lug Tswv Yexus has le caag kom peb khaws tuab si xwb, ces tub yog peb noj nwg cev nqaij dlaim tawv, peb haus nwg cov ntshaav lawm. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug hab. Cov kws tuaj koom lub sij hawm nuav los thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Ho cov tsis tau tuaj los ib plag mej mam le moog muab saib. Es yog has tas qhov twg txhawb tau mej ua rau mej to taub nkaag sab los thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Ho qhov twg tsis to taub tsis nkaag sab los thov Vaajtswv es rau sab lug nyeem Vaajtswv txuj lug. Nyob zoo suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua tshuav ntau yaam peb yuav tau tshaab, peb yuav tau kawm, es peb mam rov qaab sib ntsib dlua lwm naj lwm zag. Yog mej xaav paub ntxiv ntau, mus nyaj saib tom kuv tug YouTube muaj ntau yaam nyob rau tod hab. Yog Vaajtswv txuj lug cawm txuj sa hab, yog cov nkauj caj sa nyob rau tod taag nrho. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg.